Yo esto no lo he visto en la vida. Oye, ¿yo? Pero si no podemos hacer nada, que no nos podemos mover. Bueno, tenemos una Pues también he hecho que nos moviéramos aquí. A ver, joder, Aquí ya no hay acera, chicas. Y saltó para No, aquí ya no hay acera. Ya es todo un río. Mira dónde va abajo. No, ya es todo un río. Claro, no, pero de esta forma lo taponan todo, las hojas, todo va dentro. Ay, Dios mío, uy, el coche de la esta ya le está llegando, mira, ya le está llegando al borde. Mira tu coche, ya lo tiene al borde. No tiene tibio. Ya, pero al borde ya. Me mata mi hermano. Sácale el coche. ¿Quién es el coche de delante? No lo sé. Sí, pues fijaros con la fuerza que da la curva.